Tere hommikust minugi poolt, olen siis Peep Saar, tulen Tartust. Pärnu on ka mulle üks eriline koht olnud. Mul on vanema siit pärit, isa on siin sündinud, tädi on siin samas ruumis. Hõimlased ja suulased elavad siin linnas, sõpru on palju. Ja sellepärast on alati tore siia tulla. Ma pole kunagi siin teie koguduses küll jutlustanud ja ka ei tunnistanud, ma arvan, nii et täna on esimene kord. Olen 38 aastane, nii et oma parajalt paks mees oma parimates aastates, nagu öeldakse. Mul on kodus kolm last, üks koer ja üks naine ja nii me seal elame Tartus. Vanasti öeldi, et meestel on raske midagi kinkida, kui nad teatud eas juba on, et mis on neil ikka kingid, et enamus asju on juba olemas. Ja siis öeldakse, ma mäletan, vanaema ja ema ikka ütles, et noh, meestelis kingitaksegi sokki ja aluspesu. Ja ma olen ise mõtlen, et tegelikult päris suur rõõm on küll, kui keegi kingib sulle sokke eriti, sest et tihti on sokid otsas. Ma ei tea, kas teil on ka selline jama, ma täna pidin tükka aega mõtlen, mis ma jalga panen sokid otsas. Aga kõige hullem on see, kas te olete kunagi seda kogenud, et lähete kuhugi küll ja siis avastate, et sokis on auk. No, siis on täitsa lõpp, siis sa peidad oma jalga. Sa, noh, täiesti ootamatult kuskilt on tulnud sinna see auk. Augud ikka tekivad, on ju. Nii nendega on. Meil on kodus mitu last ka. Kõige vanem on 8 ja kõige noorem 5 ja poistel käivad lastajas sukapüksid peavad jalas olema. Ja mina ei saa aru, sukapükstes on igas ühes vähemalt kaks auku alati. Ja nemad keelduvad minema, noh, lähevad lastajas, panevad sukapüksid jalga, jälle parvastes augud sees. Ja need augud nagu tekivad üle öö sinna ka. Et ja siis lõpuks on nii, et auk läheb nii suureks, et terve jalg juba tuleb välja. Siis mingi, et ma olen mõelnud, huvitav, kuna auk võidab sokki või suka. Et siis auk kasvab, siis peaks sokk või suka ära kaduma enne täitsa tegelikult. Aga meil on sokkide ja aukudega palju probleeme kodus, eriti poistel. Aga auk on mujal ka kui ainult sokkides ja sukkades. Auk on meil eludes ka päris palju. Ja täna on teemaks terve elu ja järgmised pühapäevad veel räägid tervest elust. Ja täna mõtlesin, ma räägin tegelikult sellest jumalast, kes meil on. Ma ei tea, kas sa usud jumalasse täna või millisesse jumalasse sa usud. Aga ma räägiks täna lünkade jumalast. Ja sellest lünkade või aukude jumalast. Ja sellest, milline on tema väljakutse kolme sorti inimestega. Ja ma usun, et me leiame igaüks ennast ühena nendest inimestest. Esimene jumala kõnetus, lünkade jumala kõnetus täna on nendel inimestel, kes tunnevadki nende elus on augud. Lüngad. Midagi on puudu, midagi on katki läinud. Midagi on võib-olla väga kaua juba katki olnud. No, kus meil augud ja lüngad on tihti elus? No, üks asi, mis asja just seostub sellega, mis me koos tegime, on see, et rahakotis võib auk olla. No, tunne on nagu midagi ei ole sees ühes. Täitsa lünklik on see rahakotte sisse tulek. Nagu, ja see on täiesti reaalne olukord meie tänapäeva Eestis. Ja seal võid sa tunna täna, et näed, sa oled, ma ei tea, kuidas ma hakkama saan. Ja kus me järgmise palgapäevani sisse tulekuni ära olen. Mõnikord on meil lüngad sees me südames. Oleme haiget saanud. Mõnikord keegi, keda oleme armastanud, on ära läinud meie juurest või surma läbi lahkunud meie hulgast. Ja sa tunned auku. Tunned lünka. Valu. Võib-olla oled sa täna seal. Mõnikord on lüngad meie elu mõttes. Me ei tea enam, miks ma siin olen. Mis on mu mõte üldse? Kas üldse on mingit mõtet? Või mõnikord on näiteks tahte jõus lüngad sees. Sa oled sõltuvuste küüsis. Sa tead küll, et sa ei tohiks, et sa ei peaks, aga ikka jälle oled sa samas kohas edasi. Avastad end samas kohas. Igasugused auke, igasugused lünkused on meeludes. Ja võib-olla sa tunned ennast täna ära selle inimesena. Teate, Jeesuse juurde tuldi ka igasuguste muredega. Ja tulidki inimesed, kes tundsidki, et nende elus ongi füüsil midagi puudu, midagi on katki läinud. Tihti haigustega ja muude asjadega. Ja ma loen ühed salmid, mis on Luuka evangeeliumi 17. peatükis 11-14 salmid. Ja seal me näeme nüüd 10 inimest, kes tulevad Jeesuse juurde. Nende elus ongi tõeline auk sees, neil on tõeline lünk sotsiaalses mõttes, tervise mõttes. Ja see sündis. Kui Jeesus oli minemas Jeruusalemma, et ta läks Samaaria ja Galilea vahelt läbi.
Ja kui ta jõudis ühte alevisse, tulid talle vastu 10 pidalitõbist meest, kes jäid eemale seisma ja nad tõssid häält ja hüüdsid Jeesus, õpetaja, halasta meie peale. Ja neid nähes ütles Jeesus neile, minge näidake endid preestritele. Ja sündis, et nad mineku ajal said puhtaks. Täna esimene sõnum, kui sa tunned, et täna on sinu elus augud, lüngad, siis tead sa, et Jumal tahab tulla ja täita augud ja lüngad sinu elus. Ta tahab sulle anda terve elu. Ta tahab täita selle, kui sa tunnud puudus, kui sa tunned katkisust, sest ta armastab sind. Kas sa oled kunagi kogenud armastava Jumala puudutus, seda ma ei tea, aga täna ma tahan öelda, kui sa oled tund katkisena siia, siis Jumal tahab sind puudutada, sest ta armastab sind. Ta täita su augud, ta tahab täita su lüngad. Ta mõnikord täidab me teistmoodi, kui me tahaksime. See sõnum, et Kristuse juurde tulles ja su elu saab täiesti õnnelikuks ja terveks ja kõik, mis on katki, kaob ära isene, sest see päris ei ole see, mida me näeme Uuest Testamentist ja Piiblist. Aga Jumal tuleb ja täidab me lüngad. Jaa. Mõnikord olete kuulnud, et Jumala juurde tulemist ta vastus on jah, oota või ei. Kui me tuleme oma lünkadega, need 10 pidalitõbist tulid ja nemad said vastuseks, jah, nende haigus sai kaotatud. Paar nädalat tagasi me tahtsime perega tulla Pärnusse, sõpradele külla. Olin planeerinud mõnda aega seda, tahtsime tulla 9 ööks, lapsed kaasa võtta ja keskmine poeg jäi nii haigeks, just päev ennem siia tulekud. Ja lastajast saadis koju ja palavik tõusis 39.5 peale ja ta oli täiesti läbi ja murtud. See, et me olime oodanud Pärnusse tulekud nii kaua ja nüüd korraga ta ei saa tulla. Ja mõtlesime, kas me kõik jätame tulemata või tuleme ja tema jääb maha. Ja siis ma mäletan, tuleme tund aega enne seda, kui me peame Pärnusse hakkama sõitma, siis oleme istunud tema voodi serval ja ta nutab üleni, ise üleni palavikus veel ja no, täiesti meeleitel, no, et issi, kas mina jään maha? Nagu siia, no, te lähete Pärnusse, mina jään maha või? Ja me olime palvetanud nagu ennem ja no, 24 tundi olime palvetanud kus tema ja teiste lastega ja tema on siiralt palvetanud. Ja siis ma otsustasime abikaasaga ka, et kui veel 15 minuti jooksul midagi juhtub või palavik enam kõrgemaks ei lähe, vaid hakkab pigem alla minema, siis me võtame ta kaasa. Ja siis ta palvetas veel 15 minuti jooksul ja siis 5 kraadsime 15 minuti pärast ja ei olnud tõusud, oli pigem natuke alla läinud. Ja siis okei, 5 minutit veel ja siis veel palavik läks nagu alla poole ja siis lõpuks otsustasime, et võtame ta kaasa ja tulimegi siia Pärnusse. Ja pärast ta peegeldas seda, Eliot on tema nimi, peegeldas seda nagu kogemust enda jaoks. Ja ta äkis issi teadse, et ja me õppisime seda pühapäeva koolis, et Jumal mõnikord ütleb meile jah ja mõnikord ütleb ei ja mõnikord ütleb oota. Vaata, mul selle palavikuga issi oli niimoodi, et alguses ma palusin ja Jumal ütles ei mulle, ei saa veel terveks. Siis ma alusin ja siis ta ütles oota veel natukene ja siis ma ootasin ja siis me palusime veel ja siis ta ütles lõpuks jah. Ja ma ütlesin, väike poiss ongi aru saanud. Aga et Jumal tahab tulla ja puudutada täna sind ja mõnikord ta täidab me lüngad teistmoodi, ta ütleb oota, jah või ei. Aga ta tuleb ja teeb sind terveks. Muideks, kui sa oled kristlasena siin, siis ma ütlen sulle lihtsalt kõrval põikena seda, et sina oled Jumala peamine lünga täitemehanism siin maailmas teiste inimeste jaoks. Kui inimesed, kes kannatavad, kelle on puudused rahakotis, elumõttes, haigused, kõik need asjad, siis tegelikult Jumal on jätnud sind ja mind selleks, et aidata nende lünkasid täitatud, olla Jumala saadikud. Lohutada neid, kes nutavad, toita neid, kes on näljas, külastada neid, kes on haiged. See on meie ülesanne, olla Jumala kasutatavad selles. Nii et esimene lünkade Jumala kõnetus täna on nendele, kes tunnevad, nende elus on augud. Ma ei tea, kuidas Jumal sulle vastab. Mõnikord võib-olla teistmoodi, aga tema juurde tulles ta täidab selle. Teine grupp, või noh, mõnes mõttes natuke selle laiendus. Võib-olla sa oled täna siin ja sa ei tunne, et su elus on midagi füüsiliselt puudu, et nagu kõik asjad on olemas. Et su elus pole nagu lünka, mis on rahakotis näiteks, sellist lünka sul ei ole, nagu kõik on nagu hästi. Haiguse lünka ka ei ole. Aga samas, kui sa vaatad oma südamesse,
sa tunned, et kõik on valesti. Sa tunned endal süüd. Sa tunned ennast patusena. Sa tunned ennast eksinuna. Võibolla sa pole kunagi ennast teistmoodi tunnud, aga võibolla midagi on juhtunud eelmine nädal ja sa tead, et sa oled metsa pannud. Ja praegu sa istud siin ja sa tunned, jama mu südames on augud, mis on põhjustatud minu eksimuste poolt. Ja ma ei tea, kuidas ma saan püha Jumala ees seista. Vaat siin Jumal on öelnud meile, et ta ei vasta ei, oota või jah. Ta on öelnud, et kui sa tuled minu ette katkisena, tundes oma süüd, siis ma vastan sulle jah. Ja parandan sind. Ja andestan sulle. Ja teen sind terveks. Jeesus ütles Matteuse evangeeliumi 11. peatükis 28. salmis. Tulge minu juurde kõik, kes olete vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Mõnikord kõige valusamad augud me elus ei ole mitte rahakotti augud või ka haigusaugud või peavalu, mis iganes või keegi lahkub me elus, vaid kõige valusamad asjad ja lüngad me elus on see, kus ma tunnen, et ma olen tegelikult midagi, ma olen mööda elanud. Ma olen haiget teinud Jumalale, teistele inimestele enda ümber. Ja kui sa täna tunned ennast niimoodi, siis tead, et see on Jumala töö sinus. Seda mitte keegi teine ei saa sinus esile tuua. Seda tunnet, et sa oled süüdi ja sa oled eksinud, kui vaid Jumal ja tema puudutus püha vaimu läbi. Ja tead, see on hea tunne, kui sa seda tunned, sest Jumal järelikult teeb tööd sinust. Ta hoolib sinust. Ma ei tea, kas sa oled ennast ära tunnud selles olukorras, aga mõnikord, kui me tunneme seda tunnet, et me elus on augud, me südames on augud, olgu kui nad suuremad või väiksemad, kui eksinud me oleme siin, aga siis me nagu lükkame seda Jumala kõnetust edasi. Otse kui alguspalve ajal me kuulsime seda taim, et Jeesus on ukse taga ja koputab. Mõnikord Jumal on me ukse taga, me ütleme talle oota, las ma tunnen küll, et sa oled seal. Ma tean, ma kuulen isegi sinu koputust. Aga ma järgmine nädal vastan. Järgmine, no siis kui asjad saavad korda mu suhetes või siis kui suvi tuleb, siis on mul aega, siis on mul puhkus, siis ma hakkan Jumal sinuga tegelema rohkem. Kas pole tegelikult üsna ülbe meist mõelda, et Jumal on jätkuvalt mu ukse taga ja koputama suve? Me ei tea, mis seniks juhtub. Kas Jumal on seal või kas mina olen seal vastamasena? Kui Jumal täna sind kõnetab, kui sa tunned Jumala häält, siis vastatale täna. Mõtle, kui keegi pakuks sulle sinu unistuste töökohta. Ma ei tea, mis iganes see sinu jaoks võiks olla. Või mida, ja siis sa ütled, et sulle öeldakse, et me pakume sulle seda töökohta, homme kell 4 on intervju. Ja sa ütled, homme ma viitsi tegelikult väga tulla. Ma tuleks võibolla 2 nädala pärast, sobib või? Me ei teeks niimoodi. Kui Jumal täna kõnetab sind, siis vasta talle. Kui sa tunned, et südames on augud, siis Jumal tahab tulla su ellu ja olla su päästja. Johannes evangeeliumis alguses on salm, 21. peatükis 12. salm, mis mulle väga meeldib ja mis ütleb seda, et ja kõigile, kes Jeesuse, kes tema vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lasteks, kes usuvad tema nimesse. Uskuda Jeesusesse, Kristusesse kui päästjasse, andestajasse. See on täna sul võimalik. Ja siis on sul meelevald saada Jumala lapseks. Need sisemised augud võivad terveks saada. Sa võid kogeda tervet elu. Termin lünkade Jumal teate, kus tegelikult see on kasutusele võetud. See on kasutusele võetud hoopis teadusest ja usust rääkides. Ma ei ole eriline ekspert, aga läbi ajaloo on olnud inimeste tegelikult teadmises lüngad. Me vanast ei teadnud, kuidas, miks äikest lööb ja välkul, miks müristab ja välku lööb. Ja siis öeldi, me teame natuke, me teame siit poolt, aga miks välku lööb, näiteks me teame, see on Jumala viha, näiteks Jumal tulistab midagi, noole, viskab noole ülevalt alla, inimeste peal. Ja siis mingi hetk, see oligi nagu, me seletsime lünga oma teadmistes ära Jumala tööga või Jumalaga.
Ja siis teaduse piirid hakkasid edasi minema ja me saime aru, mis asi põhjustab välk on ju. Ja siis korraga teadus lükkas nagu jumalat lünkadest välja. Ja saksa teoloog Bonhoeffer on öelnud ka seda, et näiteks, et kui rumal meist on panna jumal ainult nendesse kohtadesse, kus me ei tea, meie teadmatus. Sest kui need piirid vähenevad, siis pole enam jumalal kohta, ta taganeb kogu aeg. Selle asem, et leida jumalat teadmatusest, me peame leidma jumalat sellest, mida me teame. Nüüd see on see, kus lünkade jumalas tegelikult on räägitud just selle teaduse selles mõttes, sest et need teaduse lünkad on järjest vähenenud ja jumalale pole seal palju ruumi enam jäänud. Ja jama, kui jumal on lünkades olnud, sest korraga enam pole jumalal kohta. Aga tead sa, mis ma tahan sul täna öelda? Ma arvan, et lüngad, mitte ainult teaduse, vaid lüngad ka meie elus kipuvad vähenema. Ja kui jumal on elus ainult lünkades, siis mingi hetk pole jumalale enam ruumi, sest lünk on täis saanud. Ja jumal, kes ennem oli mu lüngas, minu augus, kus ta nüüd on? Võibolla sa olid haige, aga sa olid terveks. Jumal oli koht su haiguses, aga nüüd on arstid su terveks teinud. Jumalat pole enam vaja. Rahakott oli tühi, said töökoha. Keegi andis sulle raha. Pole enam vaja Jumalast sõltuda, kus Jumalal koht nüüd on. Süda oli katki haige. Sündis uus laps. Ema lein taganes sinust. Leidsid uue armastuse. Kus Jumal nüüd on? Jumal pole enam kohta su elus. Sest lüngad kipuvad täis saama. Ja Jumal tahab tulla me lünkadesse, aga ta ei taha jääda me lünkadesse. Ma arvan, kolmas grupp inimesi. Olemegi meie, kelle elus on lüngad täis saanud. Ja siis on küsimus, mis või kas on Jumalale kohta meie elus. Vaadaks sama lugu, mis ma lugesin 10 pidalitõbisest. See läheb edasi. 15. salmist edasi me loeme. Aga üks nende seast, 1/10, nähes, et on paranenud, tuli tagasi Jumalat valju häälega ülistades ja langes silmili maha Jeesuse jalgade ette teda tänades. Ja see oli samaarlane. Jeesus kostis. Eks 10 ole saanud puhtaks? Kus on need 9? Kas muid ei leidunud, kes oleks tagasi tulnud Jumalat ülistades, kui vaid see muulane ja ta ütles talle, tõuse üles ja mine, su usk on su päästnud? 10 inimest, kelle elus olid lüngad olnud asja, nad olid haiged olnud, nad olid sotsiaalselt välja lükatud ja siis korraga Jumal tuleb ja täidab selle hiiglasiku lünga ja nad on terveks saanud ja ainult 1 tuleb tagasi. Teistel on pole Jumalaja kohta nende elus. Kui sa tunned, et sinu elus on tegelikult täna kõik hästi, mis on Jumala kõnetus sulle? Sest Jumal tahab tulla me lünkadesse, aga ta ei taha jääda sinna. Ja teate, ma olen ikka jälle, ma ei ole ka väga vanavalt, aga ma olen koguduses tööd teinud ka tegelikult üle 20 aasta ja ma ei tea, kui palju kordi näinud seda. Et inimene tuleb Jumala juurde oma hädas ja haiguses või milles iganes oma teadmatuses. Ja siis elu läheb edasi ja need lüngad ja augud täituvad millegiga muuga. Ja Jumalal enam pole kohta, ta läheb ära Jumala juurest. Ta jääb võibolla Jumalasse uskuma edasi. Aga Jeesus ja Jumal ja Kristus jääb 1 tõeks teiste tõdede hulgast. See ei defineeri teda, see ei anna tema olemusele seletust. Sest Jeesus ei taha su ellu tulla ainult mitte kui päästja, mitte kui augutäitja ainult, vaid ka kui kuningas, kes suunab ja juhib sind ja su elu ja su valikuid, tegemisi ja tegemate jätmised. Ma arvan, see uskumine Jeesuse nimesse tähendab ka tema uskumis kui kuningat, mitte ainult päästjat. Ja nõnda, ma arvan, see lünkade Jumala kõnetus täna
nendele, kes tunnevad, et nende elus on nüüd augud täis ja Jumalal ennem oli kohta, nüüd tegelikult sa ei teagi enam, miks sa täna siia oled juhtunud, sest et sa oled harjumusest võibolla siia sattunud. Suhe Jumalaga on kuidagi kaugeks jäänud. Sul otsest vajadust tema järgi enam pole ju. Ja sa kaalud, kas minna ära usust või kirikust või... Jumala küsimus on sulle, mis on minu koht sinu elus. Või kui sa oled täna siin nii öelda keskklassi tubli kristlasena, sa tead, et su patud on andeks antud. Jumal on sinule andestanud kõik. Su elus pole ka suuri vajadusi või sa oled õppinud nendega elama, leppinud. See Jumal saab ka siin täna kõnetada. Esitada ka sulle väljakutse. Teate, mõnes mõttes ma lõpus keeran pea peale selle, mis ma enne olen öelnud, aga me tihti kutsume Jumalat oma ellu. Ma arvan, me tegelikult ei tohiks seda võibolla teha. Me kutsume Jumal oma ellu, me unistame heast ja mõnusast elust, me tunneme, et me oleme patused. Jeesus, sa oledki päästja, tule ja päästa mind. Ma vajan sind, ma võtan su vastu. Jeesus, siin on mu kuningriik. Aita mul elada head elu. Aita mul elada siin maa peal sellisel nagu ma tahaks ja saavutada neid asju, mis ma tahan. Ja lõpuks ühel päeval, Jeesus, ma tulen sinu juurde. Väga hea, kõik on hästi. Aga seniks aita mul ehitada minu kuningriiki. See ma tõesti vajan sind. Aga tead, Jeesus ei ole kunagi tund selleks siia maa peale, et ehitada sinu kuningriiki. Jeesus on tund selleks, et kutsuda sind ja mind oma kuningriiki. Ja sellasime, et võtta Jeesus ja panna oma ellu. Jeesus tahab täna tulla võtta sind ja panna oma kuningriiki. Elama tema valitsuse, tema suunamise all. See on see, mis ta tahab teha. Meie isa palves ütleme, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündiga. Ja ma arvan, see on see kõnetus, mis vähemalt mind täna puudutab. Kelle kuningriiki ma olen Jumala kutsunud? Kas enda omasse? Või ma olen lasnud Jumalal panna ennast tema kuningriiki? Nõnda siis, lünkad Jumal, kui sa tunned täna, et su elus ongi reaalsed lünkad, augud, suuremad või väiksemad, erinevates valdkondades, siis tea, Jumal armastab sind. Ta tahab sind kohata sinu augus, su puuduses. Ma ei tea, kuidas ta seda teeb täpselt, aga proovi järgi. Kui sa oled siin ja sa tunned, et süda on täis patu eksimust ja süüd, sa oled möödalanud märgis, siis tea seda, et Jeesus tahab täna tulla ja anda sulle meelevalla saada Jumala lapseks, kui sa tuled tema juurde uskudes temasse kui päästesse, andestajasse, lepitajasse. Ja lõpuks ta kõnetab meid, kes me ütleme, et jah, me elus on lüngad täis. Eesti küsimus on, kas sa oled mind pannud enda kuningriiki või lasad sa mul panna sind Jumala kuningriiki? Küll on hea, et Jumal armastab meid kõiki. Ja Jeesus, me näeme seda kõige paremini. Jeesus tuli, et täitsa seda hiiglastiku tühimikku, hiiglastiku lünka Jumala ja meie vahel inimestele. Ja lasta tuleb täna sinu ellu päästa ja kuningama. Lasta kingib sulle täna terve elu. Seda tahab seda teha. Palvetame nüüd ühes koos.